Arkadaşı uğurladım. Dönüşte arabanın üstüme geldim, fark ettim. Üstüme doğru sürdü arabayı. Çekil demiş, benim kulağım ağrır işliyor. Duymamışım zannedersem. Sonra el kol hareketleri yapmaya başladı. Dedim hani hayırdır, ne oldu kardeşim? Arabadan indi. Dedim hani niye el kol hareketi yapıyorsun? Senin o kolunu kırarım dedi. Elim aldı, elin içine koydu. Büktü, bir kere kırdı kolumu. Sonra ağzıma vurmaya başladı. Sonra acımasızca vurmaya başladı. Kimse yok muydu Allah pazarda? Hiç kimse yoktu. Vardı, herkes seyretti orada sadece. Sonra ağzı alınmayacak küfürler etmeye başladı. Sonra acıya dayanamadım zaten. Elimdeki eşyalar böyle hep düşmüştü, sağa sola savrulmuştu. Ben oradan uzaklaştım. Yani ne olduğunu görmedim. Silah mıydı? Bir şey, bir alet alacaktı bir şeyin içinden. Sadece öldüreceğim diye bağırıyordu. Yani kötü kötü küfürler edip öldüreceğim bu kadını diye bağırıyordu. Kasadan bir şeyler aldı. Sonra herhalde birileri şey yaptı, müdahale etti. Ondan sonra ben uzaklaştım, olay yerinden bağırdım. Çünkü o canımın yanmasıyla beraber. Yani yoldan geçerken kornaya basmış, siz duymadınız. Yani belki de bastı basmadı hiç farkında değilim. Sadece arabayı üstüme doğru sürüyordu yani. Sonradan işte el kol hareketiyle bir şeyler yapmaya çalıştı. Hayırdır dedim. Bir şeyler söyledi. Hani niye bağırıyorsun dedim yani. Hani ben bir bayan, niye bu kadar bağırıyorsun ki? Hani tepkin ne dedim. Arabadan indi. Arabadan iner inmez üstüme saldırmaya başladı zaten. Bir kişi miydi? 2 kişiydi. Öteki de sür arabayı üstüne diye bağırıyordu. Sür arabayı üstüne yani. Vur öldür diye bağırıyordu. Bu pazar esnafı mıydı? Esnafmış. Ben şahsları hiç tanımıyorum. Görmedim daha önce. Tane hiç bilmiyorum. Yani size korna çalmış, yoldan siz geçerken siz duymadınız. Evet. Onlar da duymadınız diye aşağı iniyor. Kolunuz mu kırık, parmağınız mı kırık? Şuradan büktü. Şuradan itibaren şuraya kadar kırık. Elin içine aldı. Kırarım o senin o elini dedi. Gerçekten de kırdı. Eliyle kırdı yani. Bir kere kırdı. Sonra acımasızca vurmaya başladı bana. Hı. Ben bir kadın, ben orada ne yapabilirim ki? Düşmana yapmaz. Yani çok kötüyüm. Yani bırakın acıyı. Yani psikolojik ben bittim. Ben bu şahısları tanımıyorum. Düşman sahibi değilim. Hak etmedim. Sadece teröristler dağlarda gezmiyor. Gerçekten bunlar cani, bunlar canavar. Yani bunların yakalanmasını istiyorum. Yakalasınlar bu canavarları. Yani bunlar şehir eşkıyası. Yani bu hakkı, bu hukuku bunların eline kim veriyor? Ben 2 tane küçük çocuğum var. Yani perişanım. Ben %61 engelliyim. Kim zaten kadına el kalkar mı ya? Dün akşam sabaha kadar uyumadım. Evin içinden gittim geldim ağrıdan acıdan. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Eşim olsaydı bu hale beni getirseydi tek cesede ben boşanırdım. Ama ben bu şahısları tanımıyorum ki. Ben ne yapabilirim yani? Mağdurum tanımıyorum. Kim olduğunu bilmiyorum. Nerede oturduğunu bilmiyorum. Ben bunların yakalanmasını istiyorum. Bunların cezasını çekmesini istiyorum. Ne olursa olsun. Çok güzel. Bunu düşmana yapmaz ki. Ben düşman sahibi değilim. Ben onları tanımıyorum. Kim olduğunu